Haino yachak sogo jotono no chini channel o kha kaham bai khe. Hinkhe ang tini Athula bazar o thangma si. Sarwi mwnak rere sing tong sio hi. Daiti thangmaliya hinkhe ba. Thang phuru bo gari o kwchang langmani, auto dogar kwrwi ta. Hinkhe bahai khe dogar kwrwi dogar wngwi paikha rok kisa. Ang video chagwi tongjak tongo phunuknai. Tini ni video no yaphang sing paithak jora kwrwngwi nai tongbai tei chajagwi tongo hinkhe like, share kwbang kwbang khlai bai di. Tei muitok khe subscribe bo khlai rwbai di. Hinkhe tini ni video no nirok kha logwi yaphang sing paithak jora haino nai di, haino ma kok phiyonai khe nailai sidi. Ang le miya rok ma phaiya kwdwkma sing ha, miya rok se manliya bo si. Bazar o thangma le miya kwbangma se nugwi kho, watwi miya bwsa bwsa khe banok chwngwi se tobon nang bai tang borok le. Hinkhe bazar o twma twma ma botrok no kisa misa ang hai video khlai tongmani no nirok no phunuk sinai hai ta. Hinkhe kha logwi bwswk thuk khe kisa naibai di. Dogar kwrwi kha, omo se dogar hai wng tongkha ta. Omo bai kisa kok bole kasujak dogar kha. Takhuk kaham kaham. Hwnkhe bailing langa. Singya rok ma bai kho. Ma phaiya kwdwkma singya. Kwbangma. Omo khe khasa mairung. Mai motongjak. Hangrai ganda ba awang khabai hako. Keji 70 taka sike. Awang. Tha kwchang kho omo, omo nung tha kwchang kho, khugo ma sar kho. Ale bai spes nuya kho ta, se nuk kho, wngkhe ba painal ha kaisa 10 taka ma rw. Achai man nuya kho, tini swkang nuk. Tini ni video no aswk jora khe mwthak lai sinai, haino bwskangni salo kaham kaham tong khe norok bai malai lai phinai. Kha logwi ano loge rwui ang bai baksa khe norok video naikon hwn paithak jora kwrwngwi nai tongmani bagwi haino paithago jotono no kha kaham yapharo tei jotono no hor kaham.